Maikanem Abilin. Tinapalabas, naggraduaren dalando kin Victor iti high school. Agadal ni Victor iti kinasoldado, ket kinainhinyero met ti adalan ni Lando. Dinto ta ni Ami, at dameten iti maudi atukad ti high school. Iti panaglabas pa iti tawan, agad adal meten ni Elizabeth nga apo da Sela ken Dalmas. Iti may sangagsapa, nariingan latan ni bakit Sela ti asawa na nalamisin na bangkay. Kastawan niya panagladingit da. Kanayon na bagbagaan ni bakit Sela ti apo na ni Elizabeth, asana makiap-apay ti pagadalan da. Ngem simmangpet ni ubing at dakaramot iti rupa na. Itagagayem, at tuwin tituloy ti nobela tayo ana pauluan. Maikanem Abilin. Anya tinapasamak iti rupam, apo. Kinunayo anjak pumalbalas. No anda mga pakanyak. Inaramid ko na itabilin nyo, apong. Pinanawak dagiti talo akaadalak ang mga pakanyak. Ngam, sinurot daklat na. Kat kinaramutan dak. Jak nakabalas. Anya? Ngam, jak itulok, apong. Balsak ita. Awan matbasol ko. Ngamapay ngayatang randak. Saan, apo? Saan ka nga gibalas? Dakas na ita, apo. Apong. Ala, bayam tayo naktoy jay pagadalan niyo. Kakasarita tati maestram. Di rumpang akas tati kababalin dagiti eskwela na. Sige, mapamkan kat paagasam ti anak mo ang masakit. Wen, senyor, agyaman ako unay. Agyaman ak. Simon! Agingga ka diita, katumultulong kapaylaan kadagiti agbibisin at at tao? Anita, bayan na ka di ti araramidag. Gapot pagsayatan da ito'y. Pagsayatan ka di mat ti araramida? Agsaysayang ka lang iti kwarta. Saan? Ta sigurado, siyakton ti mabutusan na mayor inton umay abasing kawal. Kaano pa'y? Mabayag pa'y dayta. Ang mga numatay kan, dinto pa'y madanon ti panagbubutos. Aniya. Agpanunot ka man, Simon! Saan masayangan ti kwarta kadagiti tao? Aday talagpat patulong ti amuda! Santa na pagrikyaran dayta. Basta ba'y anak, iti kayat kong aramiden. Apay bibiyagan ka, iti panagsugsugal mo, ha? Dayta! Dayta lati amon nga ibaga! Tunggal palagipan ka! Nagapota di mo amo kitain tabagim, sakbay amang palagip ka. Di mo kit di yamanan dagito'y nga aramida! Huston, awan tinasayat ngay bunga ti araramidam. Sana kakaskan ka aday tala bukod mo abagiti pampanunutan. Tuman, mangilasin ka iti payong apara kini Ella. Kitang dayte kapintasan, ha? Well, boss, talaga mo ta. Aging gaita, kat nilapay lang ti ipit-pitik ti pusom. Talaga na? Hanggang siya, diya kon makita ti nagukrad asabong. Anya nagukrad asabong? Una, no ide kat karisabong. Ita kat nagukraden. Tayo ti kabayag ti tsimpo. Siyempre, bimalasangan na. Aya! Matagikwak tumad lang na jay. Andan to tsimpong agsabat ti dalan may. Jaske! Nagadukot at paggastosan ng dagita. Madam, atay, payong para ka na kayo. Analuot tayo ta payong tungan! Kwa pagpayong mo, madam, tapno lumamis ta ulom. Raprata kanak ka ditong an? Ha? Itad mo kanyak ta payong? Ha? Pagananok tayo ta? Para laon dagita ka dagita bibisin! Kwa,
Nagadumot tanda kita payong, Bart. Wan madam. May parangkap kadagiti tao ana asideg kini senyor. Agsaysayang lang iti kwarta. Bayan yun, madam. Ngamin, naska na saan makalipat dagiti tao. Tayong tundumteng ti basingkawan. Saan da malipatan ni senyor? Oh. Adda may singasing ko, madam. Anya nga ta, no, tumulong kayo langan. Anya? Wen, madam. May mayat no tumulong kayo. Wen, no, sumuporta kayo kini senyor. Iti kasta, may mayat. Makita ti tao, asika, kat managtulong mat. Makatulong day ta, iti panangabak to ni senyor, madam. Anya? Talaga pinagbalin mo na pan naka-opisinam dahil impatakder mo abasit abalay. Dito igit ti mansyon, Simon. Wen. Sa bagay, mayat matkit di. Ta dito iti umayan dagiti tao nga agbibisin. Anya tinakaumayam dito, Anita. Kaya't ko lang nga ibaga, Simon. Asidadaan na kamang suportakan ka. No anyaman dagiti aramidam, sidadaan na katumulong. Kasta tigalit ko, Anita. Suportaran na. Saan kat akanayon akontraan na? Asawa ka, Simon. Iso anas kan mat nga rod at tulungan ka. Kadagiti amin a plano. Nagadumat tanda ito a solicitation letter, Simon. Maikan ka di amin dagitoy. Wen, may ka na, Anita. Noag kasapulan iti agas ti agkid-kid daw ikamlata. Amin asobre, nasken amay kan. Sige lang, Anita. Ited tanga ited kadagiti umayag patulong. Gaputa datanto madlang ti agsaya at inton udina. Oh, adda tao adimteng. Umunag ka! Naimbaga orasyo, sir, ma'am. Anya ti may pay ko. Agkidawak ko maititulong, sir. Bumulod ako maiti kwartayo. Taigatang ko iti agas ni bakit. Malalala, ikang ka, mabit lang. Umanaymat siguro daytan. Ay, agyaman sir. Sige mapankan, kapsat. Sabay ko mata makatulong daytan na itid ko akwarta, ha? Wen, sir. Wen, agyaman manay. Jaske. Masaya nga nakadagiti may padpadawat ak kwarta. Aday taka manan. Kunak man no nagkinawatan tan. Kunak mat. Pagsayaatan ta amin daytoy, Anita. Iso nga agtrabaho kalatta. Agyaman na kada kayo amin, anaornong ita, iti daytoy a barangay. Makita tiragsa kadagiti ropro payo. Kas asawa ni Simon, siyak ita ti kadwa dagiti adda iti babaon na, tapno agwaras iti banag, apakalaglagi panyo iti asawa. Payong ti maipaay mi ita kada kayo kakapsat. Tanda ti panagayat ti asawa kada kayo. Nang runa dagiti membro iti organisasyon. Kasta ka di? Nasayaat nga rod. Ala, iwaras mi dagiti payong amay sa apakalaglagi panyo iti asawag. Madam, apay nga raramidon ni Sir Simon daytoy. Ha? Ako? Saan ka di? Membro kayo amin iti organisasyon? Nga rod, gapot membro kayo.
Iso, aparangkapan da kayo kadagiti banag, apakalaglagi pa nyo kan ni Simon. Basitla abanag da ita, ngam, makatulong mat. Saan ka di? Yaman kami, madam! Bart, iwaras tayong dagiti payong apara kadakwada. Payong? Nagiwaras ka no da senyor iti payong, ami. Isumot lagayam nga da intad ni Bart kanyak a payong. Maawatak day ta abanak, Auntie Ella. Saan la apayong ti warwaras da? Nagduduma. Bagas, sardinas. Kan daduma pa'y amakan. Wen, tauray dito asyenda. Winarasan damat dagiti trabahador. Kaya't natin agpabigbig, Auntie. Wen, maawatak ami. Dandani ti basing kawel. Ada siguro plano na asumrak iti politika. Nabayag maten nga giwarwaras da, Auntie. Damag ko asan lang at iti pagiwarwarasan da iti noan niya laditan. Iti nagdutuma a barangay dito ili tayo asan Isidro. Saan mo't kiti adakas? Tamakatulong da pa'y iti tao. Makumikumdan, Auntie. Wen, iso aman manon nga umay dito ni senyor. Sa bagay, awan mo't kiti ti parikot ti asyenda. Gapo ta aramidak ti amin a pagsayaatan ti asyenda. Agkapi-kapay alam do. Agyaman na kami. Naimbagman ta nakapasyar ka dito asyenda. Awan ngamin pa ka kumikumak ita. Oh, kumusta ti panagadal mo? Awan mo't parikot. Say-sayatan ma. Iti kasta, agbalin kan to, maestra. Uray si Kalando. Say-saya atamat. Iti kasta, agbalin kan to nga inhinyero. Una, ni Victor. Kumusta nga tamo da dya, gayam ta? Awan nga rod. Sapay kumata, sumarong karmanan. Amok, kaili mo nami. Ngamin kat. Kat anya? Saan kon nga ituloy baliksan? Siga surunan naksamanan. Uy, sana? Ami, rumor ta. Agaliwak sa ita. Agpasyar ta dito, asyenda. O sige, ibagak ka ni Auntie Ella. Naskan nga ipakadak nga umuna. Apo, nalpas mo ka din tar aramidam. Wala pong, nalpasan ti pa nagbasak. Maayatanak kan ka, apo. Nagagat ka ngagbasa. Awan ti rabi adi ka agbasa iti librom. Wala pong, Itultuloy mo dayta a kinaragat mong agadal, apo. Iti kasta, marakpat mo ti arapaap mo. wala pong. Apo, bilinin ka manan. Umuna, kalayon ka ngagkararag iti Diyos. Ket agyaman ka kankwana, kadagiti bendisyon na iti biyagta. Tauray awanan ni apong mo adalmas, maisaksakad talatta ti panagbiagta. Wala pong. May kadwa, agkid daw kalatta iti Diyos, iti panarabay na kadata, apo. Ket ti may katlo, agtungpal ka kuma, kadagiti amin ngay sursurukan ka, apo. Gaputa pagsaya atam matlaang. Inak ita yan dami. Inak ikami tinalam abong mati mangga. Sakay ko matamadaanon ko iti ay. Hoy, lalaki! Anya taytaygan mo? Mangga? Apa ya? Hoy, nakarit Nakarit ka.
Agungungit ka kadi, ha? Takas na gito'y tatawa. Isudatin ang patay iti amak. Tuan! Bumabangay ti kabalihom. Pas! Ikam tayo ti pagnakman tayo ti bastos ang lalaki. Awan basol ko kadayo. Sa iro kayo. Bastos ka, ha? Sige, tuan. Patarayimon. Kat mamabutam. Paltugamon. Ha? Sige, tumarikan. Darasam. Tumuraya ko na. Kastao na yata na kamatan tabas. Pag-ayaman taman ti salbag at asit. Sige, sana makadayo-day ta lalaki. Tagkabalyota. Intan! Anya ti mapasamak kinilando iti day tagundaway. Gagayem, di uliwan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. May kanem abilin. Nobela ni Virgie Paglay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. Maikanem abilin.